Balik lagi di channel Dingdong Brothers. Kita bakal beli petasan. Halo guys. Karena ada banyak loh petasannya. Kita lihat nanti aku mau beli yang mana. Adik aku juga mau beli yang mana. Yuk, let's go. Oke guys. Gimana petasan meledaknya, Sa? Bentuk video ini terus sampai habis ya. Let's go. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Apa, Sa? Teng tong. Oke guys, kita udah sampai di toko kembang apinya. Ini dia. Oke guys, kita kembang apinya udah sampai. Ya. Sudah kosong ya? Biasanya penuh ya. Kurangnya 200 kan? Ya, ini nih yang muter ya, Cak. Ini apa sih? Bolehnya boleh. Kita mau beli yang ini. Masangnya. Nggak beli tuh. Taruh di situ di meja. Terakhir. Yang kayu itu. Oh iya. Ini apaan, Dek? Gimana? Juga. Tunggu dulu. Ini yang nembak ke atas itu, Bang. Oh, yang gini. Ya udah. Yang stick kan, Bang. Right, cuma banyak. Nah, itu beli. Iya, banyak itu 5. Nah, saya mau beli yang mana ya? Terus apa lagi? Apa itu, Bang? Ini yang panjang apa? Ini. Yang meledak. Ini apa?
Ayo abang apa lagi ayo? Itu. Boleh ini asap juga kayaknya deh. Yang waktu di Bojong itu kan bukan. Oh ya udah mau nyobain satu boleh. Beli berapa itu? Asap Bi. Kamu yang ini nggak Sa? Ini gimana? Gini. Ini aja nih. Itu kan dong. Tapi gangsing. Masuk. Tiga ya sama kotaknya nanti Bi. Kotakan gitu aja. Ada yang sekotak. Ya udah sekotak aja itu. Ambil udah. Ambil sekotak itu. Ini taruh. Udah yuk. Kita 12 jam berapa ya? Udah lah yuk. Udah. Taruh abang sini. Dihitung dulu sama mbaknya. Udah kembang api nih yang soleh. Kita lihat yuk. Langsung kita pasang. Let's go guys. Let's go. Kita lihat petasannya. Ayo. Ini dia guys, petasannya banyak banget. Kembang apinya banyak banget ya guys. Nih. Tuh, air mancur dan gangsing. Ini sama kayak gangsing gitu. Ini ada. Habis itu air mancur. Ini petasan kotak yang suka kalian makan. Ini roket. Nih, yang udah dibuka ini. Ini ada petasan stick. Muncul lagi. Habis itu. Dan ini ada kembang api. Kembang api ini banyak banget tuh. Ini kalau sekaligus bisa terjadi kebakaran. Yang ini habis itu sapu kayak satu. Udah. 3. Oke guys, kita akan coba yang model gangsing. Wow guys, kenceng banget ya. Keren banget ya. Tadi berubah warnanya. Dari mulai apa? Sini. Nih, kita bakar satu lagi guys. Ini habisin dulu yang udah tidak. Coba model ini. Nih.
model petasan kotek-kotek. Kenceng loh suaranya. 1, 2, 3. Kita coba lagi. Guys, kita coba model ini ya, kembang apinya. Kalau malam pasti keren banget guys. Karena ini siang jadi nggak terlalu terlihat. Tapi ini nih. Aku ambil lagi. Yang ini. Ini Pi. Mantul. Ini guys. Gimana? Ini yang hitam, yang mantul. Kita akan coba yang model ini, yang model kembang api ini. Kita langsung 2. Copot dulu. Yang pertama. Gus, mana Gus? Oh guys. Hey. Dah. Depan. Guys, sekarang kita model ini guys. Tancapin di situ. Tanah. Bang, koreknya mana? Udah.
Apa sih? Dingdong. Jangan lupa harus diawasi oleh orang tua. Tetap hati-hati ya guys. Kalau saya tadi dijagain sama ami saya dan papa saya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Tonton terus video selanjutnya. Dadah.